Dan Losean Endyen i annan en pti pei ki tou dimoun byen konnen, sa Sesel, mon zoli pti pei. Sesel, o mon pei, ou menm ki mon kontan. Dan lazwa, dan sagren, ou menm pei mon lanfans. Salte ki nou zet dan bin, oubyen ki nou zet nenport kote toulezour, kot i sorti? Kote i ale? Ki arive avek? Ki kantite e ki kalite salte nou pe prodwi? Dan sa progranm ozordi, nou pou eksplor en pe sa bann kestyon e nou pou osi vwar bann linisyativ pran par diferan group dan kominote ki pe esey adres sa problenm. Zesyon salte dan pei i tonm anba Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima e bann lazans ki tonm anba li. Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima, nou annan bann policies, nou annan policies an plas ki diriz ouswa gouvern zesyon salte dan pei ki nou, nou pe swiv. Par egzanp, nou annan Solid Waste Management Policy, e anba la i annan diferan aksyon an term diferan kalite salte, kwa ki bann aksyon ki devret ganny pran. Apre osi, nou annan nou plan stratezik, e enn bann sekter ki ganny touse ladan i lo kestyon zesyon salte li menm. E i annan bann responsabilite ki ganny divize, par egzanp, kwa ki minister i sipoze pe fer dan sa sekter, ki lezot lazans, par egzanp, lazans zesyon salte, ki li i sipoze fer. Dapre Landscape and Waste Management Agency, lazans ki responsab pour zesyon salte dan pei, lakantite salte ki nou prodwi pe kontinyen ogmante par 3% par an. E apepre 80% i al dan landfill, tandi ki 20% selman i ganny konpakte e eksporte pour resiklaz. LWMA, depi son kreasyon an 2009, son manda prensipal, sete pour lazans ki pou responsab pour kordin an zeneral waste management, depi son koleksyon ziska son disposal, setadir tou sa filyer, anmas salte, fer sir ki pei prop, fer sir ki salte i ganny dump dan landrwa apropriye, setadir lo bann landfill ki apropriye pour kalite salte ki pe ganny dump. E egalman, asire ki pei i annan en progranm beautification landscape, peyzaz, nou bann semen, nou bann lari, nou bann distrik i prop, i zoli, bann distrik ki pe fleri. Plan nasyonal ki'n ganny donnen avek nou, Landscape and Waste Management Agency, pour deal avek waste, se landfilling. Waste minisipal, bann salte ki sorti dan bann bin ver, commercial waste. Sa de zot form the bulk of salte ki ariv landfill konman landrwa final pour disposal. An lyezon avek Departman Lanvironnman, mon kapab dir ki gouvernman pe fer en letid, en feasibility study, pour get potansyel pour ekstrak lenerzi dan salte. Bann premye letid in fini ganny fer. La prezan nou pe get ki kalite plant ki kapab fer sa prosesis vin enn ki rantab ekonomikman. Ansanm avek sa letid, i annan son konponan waste sorting, triyaz, ki bezwen ganny fer. Tri salte at source is the best way pour deal avek, pour separ ou salte, me the most challenging way. Annou revwar sa bann kestyon dan en pe plis detay. Pran lakantite e kalite salte ki nou prodwi dan Sesel. An 2013, lakantite salte ki ti al dan landfill Providence ti 62,000 tonn. 3 an pli tar, an 2015, i ti'n ariv 71,000 tonn, en ogmantasyon 9,000 tonn dan 3 an. Praslin, apepre 3,500 tonn salte i al dan landfill par an, tandi ki La Digue i met apepre 680 tonn dan landfill par an. Si nou konsider sa lo baz popilasyon Sesel, nou pe prodwi 780 kilo salte par personn par an. Savedir 65 kilo par mwan par abitan. E sa i zis salte ki pe al dan landfill. An plis, i kout nou 65 a 70 milyon roupi par an zis pour kolekte tou sa salte. Parey nou'n dir pli boner, lakantite salte ki pe al dan landfill pe ogmante par 3% par an, e tou dimoun i dakor ki sa pa soutenab. Tou le lannen i annan ogmantasyon akoz ki arive, i annan bann increase dan housing estate, i annan increase dan bann commercial premises also. Isi, actually, nou annan nou de kontrakter ki nou subcontract zot pour fer bann koleksyon waste. I annan en kontrakter ki fer dan rezyon Grand Anse, distrik Grand Anse, apre i annan lot ki fer dan distrik Baie Ste Anne. Nou anmas salte, bann public bins ki nou apel li, lo en baz, lo en daily basis. Apre, i annan kot bann landrwa komersyal, par egzanp, takeaway, lotel. E tou sa bann salte ki ganny kolekte, nou al zet li kot landfill Amitie toulezour. Yes. Ler nou ti konmanse, nou ti konmans dan en pickup 3 tonn. Ler nou pe koz en pickup 3 tonn, en pti pickup. Mon ti board li avek kat fey plywood, avek kat zonm, de deryer, de devan, a de deryer i reste deryer menm. Annan zour nou ti servi en pickup 1 tonn edmi. Mon pe koz ou dan 10 an pase. Nou ti pe servi li koumsa, e nou pa ti fer zis en distrik, nou ti fer toulede. Nou ti fer Praslin antye dan zis en pickup 1 tonn edmi. E mon pe koz ou nou konmans travay depi 4 er, nou ti fini pre 10 er bomaten. La ki mon war ki nou'n amelyore, ki nou bann sistenm la in amelyore, nou'n about ganny compactor, nou'n about ganny bann expatriate pour vin travay, nou annan Seselwa tou. La aprezan nou war nou louvraz in pli amelyore. E li compactor son itilite akoz i pran plis salte, epi pour lijyenn i pli bon. Bokou dimoun pa ankor konn servi bin koman i fodre. Par egzanp, zot vini, zot pran zot bann, zot kastrol manze, zot vini, zot vid dan bin. Oparavan, bann dimoun ti sonny zannimo, zot ti pran zot manze, zot ti anvoy dan lari avek poul, oubyen donn koson. E la aprezan tou dimoun i vini, i vid dan bin. Ok, enn, se ki fer bokou mous, lever, e apre i annan loder. En lot keksoz, se bann keksoz ki dekonpoze, dimoun nepli fer konpos, tou dimoun konmela pe viv lavi modern. La, aktyelman, ti en gran trou ki ti'n fouye. E in ganny anpli avek salte. Ziska la prezan nou nepli annan en trou, nou annan en montanny. Dapre LWMA, plis salte i bann ki sorti kot lakour e ki ganny met dan bin piblik. E sa i enkli tou kalite. Prodwi organik, enkli dibwa e feyaz, plastik, napi, ki ti 17% an 2016, swivi par salte ki sorti dan bann landrwa komersyal, tel ki materyo anbalaz, materyo konstriksyon, metal e salte ki sorti dan bann lotel. Ti annan en letid ki ti ganny fer an Zen 2016 par en group etidyan, zot profeser sorti Lalmanny. E la zot ti fer en waste characterization survey, kot zot ti pran bann salte ki ariv lo landfill, separe, gete ki annan, ki kalite salte ki pe antre lo landfill e ki kantite sak kalite salte. Vedir konpozisyon landfill an term kalite salte ki pe antre. Dapre en lot letid fer konzwentman par Liniversite Sesel e Swiss Federal Institute of Technology Zurich an 2016 lo size solid waste, si nou kontinyen prodwi salte parey konmela, dan prosen 25 an nou pou bezwen ankor trwa a senk landfill an plis. Se pour sa rezon ki nou bezwen rekonsider fason ki nou deal avek salte, e an partikilye retourn lo prensip redwir, reservi e resikle salte ki nou prodwi. Kote sa bann salte i sorti? Salte i sorti dan bann lakour, dan landrwa piblik, komersyal, dan bann faktori, lotel e bann bato lo lanmer. Konman en pti leta zil, nou enport preske tou sa ki nou servi. Lamazorite sa bann keksoz i vin dan kek anbalaz, laplipar ditan plastik ki pa pouri e ki reste dan lanvironnman pandan de santenn lannen. En kantite sa ki nou enporte i fer avek bann prodwi ki pa biodegradab, e souvan zot pa dirab akoz zot pa bon kalite, e alor zot kas vitman. Finalman, apre en serten letan, keksoz i ize, i kase, e nou zete. Ler nou zet keksoz, kote i ale? Parey nou'n note pli boner, nou pe met 71,000 tonn dan landfill par an. Apard sa, apepre 55% boutey plastik PET e kann i ganny konpakte e eksporte pour resiklaz. En serten kantite feray e bann gro batri i osi ganny eksporte, osi byen ki serten prodwi kemikal. Kot i konsern salte lakour, lamazorite dimoun i met tou salte dan bin kot lakaz, ki apre ganny zete dan bin Star, e tou i al dan landfill. Me i ankor annan kanmenm en bon pe lakour kot dimoun i zis zet zot salte deryer lakaz, anba miray, dan larivyer, lo semen, dan bor lans. Bokou dimoun i kontinyen zet salte kot zot pase. Boutey e sak plastik, kann, bwat takeaway, menm an pasan zot zet par lafnet loto. Sa ki souvan petet nou pa realize, se ki en gran kantite sa bann salte pa pouri. Sirtou plastik, metal, kann, boutey, zot reste dan lanvironnman pour de santenn lannen. Plastik sirtou i dir plis ki 1 milyon lannen. Bokou plastik i al dan lanmer e i afekte bann zannimo maren. Ler i kas par pti bout, souvan i ganny manze par pwason ki apre nou, nou manze. Resaman, plizyer letid pe montre ki lakantite matyer plastik ki al dan lanmer in ariv 8 milyon metrik tonn par an. Alor, i senp, i pa posib pour nou kontinyen koumsa, san anpwazonn nou lanvironnman e nou prop lekor. Sel fason, se retourn lo sa prensip, redwir, reservi e resikle salte ki nou prodwi. Annefe, i annan plizyer linisyativ dan Sesel ki pe ede pour fer egzakteman sa. Apard bann dimoun kot lakour ki deza separ zot salte lo baz sa ki kapab resikle e fer konpost avek sa ki pouri, i annan plizyer pti biznes ki pe adres nou problenm salte par fer li vin en sours reveni. Boutey plastik PET i ganny anmennen dan bann pwen koleksyon ki apel Redeem Centres, kot dimoun i ganny rann 50 sou par boutey. Apre, zot ganny transporte kot Harini and Company Limited, kot sa bann boutey i ganny koup an pti bout, pakte e eksporte pour al ganny resikle. DE Recycling i kolekte kann, aliminyonm e lezot metal, ki osi ganny konpakte e eksporte. En Redeem Centre, se en landrwa kot piblik, kot tou dimoun i anmenn swa PET, swa kann, kot sa Redeem Centre, sa dimoun ki responsab sa Redeem Centre, i pey li e i anmas sa bann kann oubyen sa bann PET. Prezan ou annan en lot ki apel bann ki fer leksportasyon. I annan sa enn ki fer eksportasyon pour PET. E i fer sa kot tou Redeem Centre. Tou PET ki nou ranmase, La Digue, ensidswit. Prezan i annan en lot ki osi fer eksportasyon, me i deal zis avek kann. Li i al kot tou sa Redeem Centre. Li i ranmas tou kann. I anmenn dan son warehouse, i bel, apre i eksporte. Surya Enterprise e Samlo and Sons, zot konpakte metal e vye feray ki osi ganny eksporte pour resikle. Metal scrap i consist plizyer kalite feray. I annan kwiv, brass, aluminium, mild steel, diplon, sa. An plis ki sa, nou pe fer eksportasyon batri osi. Old second hand battery ki'n fini, reuse by one vehicle, vehicle battery la, konmsi nou pe dir loto, transpor, ya, ok? Parey bann vye karkas loto ki ganny tire partou, nou anmenn kot nou, ok? Si fodre compact oubyen si fodre koupe, nou met dan container, nou eksporte. An plis ki feray, i annan plizyer lot keksoz ki nou ti kapab fer pour resikle, mon kapab dir. Parey palet, larou, vye larou, used tires, e vye plastik. So, sa bann keksoz koumsa, i ti dan nou proposal earlier. Selman, ziska konbyen nou pa ankor about konmans li akoz landrwa ki en problenm, space. Sa pour fer en biznes koumsa, nou bezwen bon grander later. Biznes se prensipalman lo scrap metal, vye feray. Bann konpanyi dan Sesel, bann endividyel, zot anmennen lo scrap yard. Wi. Lerla nou, nou bezwen nou stoke. An prensip, nou process li avek en baling press. E lerla nou pou met li dan container, nou stuff li, nou anvoy li Maurice. OK. Aster bann lezot, konman nou dir dan zargon, dan langaz feray, HMS1, savedir bann premye grad. Bann feray plen, konman nou dir la. Sa, nou met li directly, direkteman dan container. I feel proud to be a Seychellois when I hear the visitors say how beautiful are the Seychelles. They are worth a paradise altogether. The blue sea and the green valleys still undisturbed. Depi 1980, MEC Retreading pe resikle larou pour diferan kalite transpor. Wi, zot fin enspekte li, met lo masin, masin i baf li, netway li byen prop, epi pas lot prosedir pour nou fer skiving, netway li ankor, tir bann pti salte ki annan, se bann pti bout ros ki'n pri ladan, bann pti bout feray, bann pti bout klou, tire, aranze. Apre en lot prosedir, pas lakol. Nou pas lakol apepre 2, 3 minit, en 20 minit, les li byen sek. Apre, nou fer en lot prosedir kot nou bezwen ranpli avek en rubber extruder ki nou sofe dan en gun. Nou ranpli li, apre sa nou netway li ankor byen prop. Se si ou pe ranpli li, son level i normal, pa tro bokou pour kit bann ler extra anba la. E apre sa, nou met son, en zafer ki apel shoulder, de bushing drum, sak kote. Apre sorti al dan lot masin, la ou met sa thread lo la pour kol li. Apre ganny kraze, ganny tir sa ler anba la. Apre ganny tourn ankor anba masin pour ranpli ankor dan son kote. Pour fer son finishing sorti byen zoli. Epi nou met dan lanvlop, nou met san bwar andan, deor nou met en serk, nou kwi li. Al dan en four i kwi. La ti 150 degre, 7 erdtan edmi, 6 erdtan edmi. Depan groser bann larou. E ki kantite kaoutchou nou met lo la. Dapre en letid fer par Sustainability for Seychelles, S4S, an 2015, an tou, sa bann biznes pe resikle omwen 600 tonn salte par mwan ki otreman ti pou al dan landfill. I annan osi bann group sosyete sivil, lekol e biznes ki pe pran aksyon e fer diferan aktivite pour ede redwir, reservi e resikle salte. Dokter i fer, nou fer de kalite servis. Enn, nou fer bann repair printers. Nou main core business i recycling of toner. Nou pran bann empty cartridge ek kliyan. Servi son gro plastik deor ki sa bout ki ranpli landfill avek. Sa nou reservi. Son bann working parts andan ki very minimal, sa nou sanze. E nou tir son lapoud ladan, epi nou remet bann nef. La, ler nou fini pran tou sa la, son bann leftovers ki nou annan, sa nou se recycle. Son lapoud, nou donn bann contractors ki zot fer marking semen avek, ouswa bann marking ler zot pe fer building. Son bann pyes parey ki nou annan la, ki son main drum, sa son pli gro ki ladan. Sa nou either vann kot bann metal ki recycle, ouswa marmay i pran, zot fer bann charms avek. E bare minimum it goes to the waste bin. S4S in enplimant plizyer proze dan sa domenn. An 2014, anba en proze Global Environment Fund, S4S ti entrodwir bwat takeaway biodegradab fer avek bagas kann, e sa in ede pour fer aboli lenportasyon bwat takeaway polystyrene, osi byen ki sak plastik e zartifay piknik an plastik. Mwan ek mon madanm, nou'n asize, nou'n kalkile, nou dir, be, i ti en bon linisyativ, konmsi, annou rode ki mannyer nou kapab ranplas sa bwat. OK? Anyway, nou'n sey rode lo internet, e nou ti'n ganny en landrwa parey Lasin, ki i ti pe prodwir sa bwat avek sa bakas kann, nou apel li. Vi ki sa bwat li, i pran li apepre 3 mwan. Si i anba later, definitivman i pe ale li. Nou feedback ki nou pe gannyen, se, nou kapab dir, i en pe o. Zis son problenm ek sa bwat, se ki ler manze i en pe so. Si ou pe kit li pour en serten letan, i pou reste dan sa bwat li. Me selman, sa bwat i pou vin mou. Nou le anmenn kwiyer, nou le anmenn fourset, e nou le anmenn sa bwat burger osi, apre sa hot dog boxes ki zot servi ladan. E nou le menm war, nou le anmenn sa, vi ki nou le aret plastik osi, nou le anmenn en pe sak papye pour nou eseye. Lamazorite bann proze S4S i annan en konponan lo salte, e i zwenn ansanm avek bann lezot group dan kominote pour esey adres sa problenm. Nou'n war kreasyon bokou bann diferan group dan bann distrik. I annan bann group ki viz ver zestyon delo, fermye e tou sa. Dezyenm konponan sa proze se anmenmtan pour ed dimoun devlop zot sans inovativ. Par egzanp, nou vwar souvan bann boutey dan lanvironnman, bann, la mon pe koz boutey, bann boutey ki ganny fer avek laglas, bann boutey an ver. E anba sa proze, i annan en konponan ki nou'n travay avek lezot partner. E la nou ti zwenn avek bann kontrakter e nou travay avek enn an spesifik pour kapab ed bann dimoun depoz zot bann boutey an ver e sa i ganny kraze dan en crusher. Par egzanp, pour kapab fer bann diferan bann brik, pour kapab met dan ou driveway. I annan bokou lezot keksoz ankor ki ou kapab fer avek li. En lot konponan sa proze se osi pour travay avek bann biznis. E anba sa proze, nou'n travay avek pa mal lakonpannyen prive, kot nou'n fer bann kour pour zot, mwatye lazournen. Nou'n ed zot aprann klasifye bann diferan salte e apre servi sa bann klasifikasyon pour kapab konpran resiklaz. SIDS Youth Aims Hub e Port Glaud Environment Club i parmi bann group ki'n deside ansanm avek S4S ki nou tou nou kapab fer en pti bout. I annan en group zenn, SIA Seychelles, kot nou travay ek zot pour nou kapab ede lans e fer konpran sa kanpanny plastik e osi bann bwat take away. Pour sa konponan plastik, nou ti zwenn ansanm avek sa group zenn, nou'n diskite, nou'n fer bann sesyon brainstorming lo kwa ki nou kapab fer. E la nou ti, apre nou bann resers, nou ti kapab annan kontak e diskisyon avek Minister Lanvironnman, kot zot osi zot ti deza pe annan keksoz zot ti pe planifye lo sa nivo pour kapab met en ban avek plastik. E la apre ti ganny anonse pour dir pou annan en total ban. Mwan mon manm SIA, e SIA se en akronim pour SIDS Youth Aims Hub. E nou vreman nou en group zenn, nou regroup bann zenn, nou pe pous pour bann devlopman bann proze soutenab. Dezan pase, nou ti konmans en kanpanny ki nou ti apel li A Seychelles Free from Plastic Bag Campaign. Laktivite pli notab ki nou'n fer anba sa kanpanny se bann clean up challenge. Nou ti fer sa avek en lasosyasyon Lostrali, Positive Change for Marine Life. So nou ti pran sa challenge kot nou ti bezwen fer wit clean up over 8 weeks. So tou le weekend nou ti fer wit clean up. Premye clean up nou ti fer ansanm avek S4S kot Bel Ombre, e nou ti ganny en very good turnout, kot nou ti fer avek bann peser e lakominote. Be the highlight pour nou ti the last clean up ki nou ti fer Beau Vallon, e nou ti apel sa en mass clean up. Kot nou ti vwar, nou ti ganny plis ki 250 dimoun ki ti turn up pour vin netway lakot Beau Vallon. E mon kapab dir ou, nou ti anmas nou plis ki 3 tonn salte la dan sa lakot Beau Vallon. So far nou group, nou pe target plis dan nou wetland, sirtou sa mangrove, sa Ramsar site. E sa osi sa Port Launay, e sa bout sirtou ki vir anndan, ki Filia. Akoz ler nou ti dekouver pour dir en ta salte lakour, e nou remarke pour dir isi tou ou a krwar bann sa group flat anba kot Manglier Estate, ki nou pe war kekfwa i bokou zot salte ki pe al lot kote dan lanmar. Menm ki sa bin i lo kote semen kot sa flat, nou ti sort of fer en pe sansibilizasyon dan lekol. Akoz mazin zanfan menm probably ki paran i donn salte pour al met dan bin. Manrmay, anyway, manrmay i look forward pour ler nou pe dir nou pe al dan lanmar, kanmenm zot konnen zot pe anmas salte. Akoz most of the time apre anmas salte la, nou ganny sans, nou ganny en pti sans fer kayaking. So zot look forward pour sa kayaking apre. Netwayaz dan lanvironnman maren i osi tre enportan. Apre tou, sa ki tonm lo later, finalman i ganny anmennen dan lanmer. Msye Gilly Fideria, kot Big Blue Divers, pe fer netwayaz dan lanmer depi 2015. I annan de konponan ler nou pe koz lanvironnman lamarin. Nou pran premye konponan ki sorti lo later. Ki mannyer bann salte i ariv kot lanmer? Se neglizans, se nou zet isi, nou zet laba, san pran konsyans, lapli tonbe, sa delo i rod en fason i gat sa salte, i ganny en sours, i desann, i ariv kot lanmer. E dezyenmman, se sa bann bato ki fer zot bann tranzaksyon. E sa bann salte i ganny zete par bann bato zot menm, zot neglizans. E ou vwar pour dir par ler, ou war bann salte ki sorti lo bann bato, letan divan i sanze. E la ou dekouver lo bann lakot, ek lo bann lans, ki bann kalite salte ki ou kapab vwar sorti dan bann bato. Dan fon, ou war bann salte domestik, ou war bann plastik, bann karton, bann bout feray, bann bout stainless steel, ou kapab nonmen en milyon kalite salte, selman swa i sorti lo later, swa i sorti lo lanmer. I zis parey ou vini, ou sorti travay, ou byen fatige, ou lakaz i sal, ou santi ou enkonfortab. Alor ou bezwen netway ou lakaz. E lanmer osi parey. Wi. Sa bann koray pa kapab koze. Sa bann pwason pa kapab koze. Alor se nou imen ki bezwen konn met kote nou lekor, pou be very conscious, mon kapab dir, pou dir, be salte i pou detri, i pa zis nou zet li, nou dir nou anmase, nou fini, i pou detri nou lanvironnman lamarin, e en zour nou pou regrete. Island Conservation Society e Global Vision International in fer bann ranmasaz e kategorizasyon salte lo plizyer zil elwanye. Dan sekter piblik e prive, i osi annan serten linisyativ pour esey redwir, reservi e resikle salte, tel ki lekol primer Anse Royale, lekol La Digue, SCAA, Seychelles Breweries, lotel Lemuria e Filia e Four Seasons. Lekol Anse Royale Primer pe fer en varyete aktivite an liny avek zot progranm Eco School. Pandan 3 an ki nou'n retenir nou tit Eco School Award, 3 an konsekitiv, e nou'n fer bokou lo bann materyo pour nou kapab resikle. Nou osi annan anvizaze servi galon pour nou kapab resikle ankor pour fer zanfan plant ladan. Nou separ nou bann salte e nou met li dan en landrwa ki apre pli tar nou servi pour composting. E osi nou annan nou zarden deryer kot nou plant en pe de tou, legim, fri. Nou osi annan nou zarden pour medisinal osi, pour bann plant medisinal. E bann zanfan osi i ladan, zot miss i dir avek zot dan bomaten dan briefing, nou koz en pe lo la, head teacher i fer sir, nou dir pour nou edik nou zanfan lo sustainable living. Zanfan i respekte tou, akoz zot ganny dir toulezour. Lannen pase, ti annan kanpanny pa servi sak plastik. E pour sa lannen, nou anvi anmenn sa dan lekol Anse Royale. En? Nou annan osi bann sak ki nou pou distribye avek bann teacher, ok? Lo la i annan bann mesaz. Nou'n konmanse deza, kot i annan en torti lo nou sak ki pe dir "Save my life by saying no to plastic bags." E pli tar ankor pou annan kot zanfan osi pou kapab pratik sa ankor. Miss ti koz lo nou lo resiklaz ki nou kapab fer avek bann larou. Nou kapab fer bann po fler avek. Ou kapab servi bann boutey pour fer bann bin avek. Ou kapab servi bann karton pour fer bann bin avek. Epi dibwa ki'n kase, kapab servi zot pour fer bann ban avek. Epi bann bwat ki ou servi, ki ou met bann zafer frazil ladan. Pou i annan bin pour papye, pour plastic bottles only, food waste, miscellaneous. Annan pour bwat juice. Parey si annan en bwat juice, nou kapab resikle, nou fer bann pti, parey bann pti bis, bann transpor. Apre nou kapab fer bann keksoz elektronik, parey telefonn, laptop. Miss i donn marmay letan nou pe fer leson, parey dan the arts, Miss i donn marmay pour zot fer parey avek papye nanchon, bann zafer nou resikle. Lekol ti osi fer en survey pour konnen koman marmay i servi bin toulezour. Premye nou ti fer tally, apre nou'n fer en graph, nou'n mete kantite marmay, nou'n fer tally kantite marmay ki servi bin byen, apre kantite ki pa servi bin byen. Miss ti print, ti donn bann miss dan tou laklas pour zot fer leson avek. Sir Wilby Lanclime kot lekol La Digue i annan en pasyon pour resiklaz dan son laklas Technology and Enterprise. Nou servi plizyer materyel, materyo, konman papye, par egzanp, nou fer papye mase, nou fer modeling, servi karton, e si woodwork, at times what we do, we take broken furniture around, metal la osi, par egzanp, ankor, i annan frame bann latab kase, tousala nou servi. E parfwa, i menm plastik osi. Par egzanp, i kapab en vye boutey javel, whatsoever, tousala nou servi dan proze. Pour nou konmanse, mon donn zot en A4. Pour zot, keksoz la. I annan zis fer de pti keksoz, bon, sir, mon kapab ganny en lot papye, sa enn in sal. Mon dir zot, non, isi, no wastage. E ou bezwen fer sir sa ki ou pe fer. Par egzanp, normalman, mon dir zot servi kreyon. Kreyon, so, pa peze osi, koumsa zot kapab, san krwar si sa la lese fer, you know, zis zete koumsa, i vreman en problenm. E ler ou konmans li, premye moman ki zot vin la, ou konmans koumsa, e zot ganny sa dan zot lespri ki I vin labitid. Yes. Ti annan S4 ki ti la, e zot pe fer en school project. It is water harvesting, i annan son tower, wi, rainwater harvesting, i annan son tower ki nou bezwen maintain son structure. Akoz metal ki nou ti'n servi oparavan, ti en pe problematik. La, par egzanp, bomaten la, nou'n al mezire, e ler vini, zot bezwen met pratik, marke, mezire, marke, koupe. Aprezan la zot pe apply lapentir lo la. Pli tar, nou pou ale, nou pou met li an plas. Ler ki zot menm, zot pou plito fer sa travay welding li menm. Students, se zot ki o sant bann travay ki nou fer la. Ki nou fer, nou sey resikle o maksimonm, ki napa bokou ki ganny zete. Wi. Well, trwa kar sa bann materyo se kot lekol menm. Wi. Me si i manke, parler ou war zanfan ki vin ek bann bwat, kekfwa i annan bann resours zot anvi fer, ki zot napa isi kot lekol, me parler, menm bann teachers i anmennen. Dan art, ok, apre dan teknolozi, plis dan de servi, apre lakres osi servi en pe pour zot konman resours pour zot travay avek. Me ebyen, se parler ou sey rearanze, me si pa kapab, i ganny servi dan lot fason. Parey ou war kot Sir Wilby, top latab, i servi konman drawing board. Si pa kapab servi konman latab, me i war i kapab servi sa dan lot fason, olye zis zete oubyen brile. Kot lotel Constance Lemuria Praslin, zot pe swiv prensip redwir, reservi e resikle telman for ki zot in redwir zot konsomasyon lo plizyer nivo. Zot pe servi delo sorti dan de sours lo propriyete lotel. E nou pran sa delo, nou tret li atraver en sand filter avek klorin. Apre nou al dan en trwazyenm basen delo de kapasite de 400 met kib. Apre nou anvoy dan lotel pour konsomasyon bann kliyan. Apre sa delo, letan bann dimoun fini servi, lakwizin, etsetera, i al dan bann lifting station. Bann lifting station ki transporte par bann laponp, i anvoy kot sewage plant. Sewage plant, apre son tretman, sa menm delo, sa wastewater, li ganny trete, i anvoy dan nou lanmar ki ou trouve otour golf course, e sa delo la i mix avek sa delo lanmar. Sa menm delo ki ganny servi pour irigasyon pour golf course, e sa menm delo ki ganny servi pour bann fler, etsetera. Dan departman landscaping, zot prodwi zot prop compost ki servi dan zarden pour plante, ansanm avek bann parti solid sorti dan sewage plant. Lotel i osi annan son prop zenerater e en progranm pour redwir konsomasyon elektrisite. Nou'n met en sistenm an plas ki apel le SCADA. SCADA se en progranm ki tou dimoun zot kapab monitor zot prop konsomasyon lenerzi dan zot prop departman. Se tou dimoun, se mainly the head of department, se sa sef departman. Li zis, li pou ganny bann lenformasyon de nou, ki bann target ki nou ganny set pour zot, ki zot konsomasyon lenerzi, dizon dan F&B, dan housekeeping, etsetera. E zot dan zot bann briefing, zot bezwen koz ek zot bann staff. Vwala nou target ki nou'n set pour nou konsomasyon lenerzi dan nou departman, nou bezwen maintain li. Depi nou met sa an plas, nou'n redwir bokou. Avan nou ti pe konsonm apepre 17 000 kilowatt par zour, e ozordi nou ariv 12 500 kilowatt. I vre ki dan bann pli gran pei ki Sesel, i bokou pli fasil pour separ e resikle salte dan bann fason pli ekonomik e rantab. Akoz zot annan plis popilasyon, zot pli pre avek bann marse e i annan plis loportinite pour fer biznes. Me selman, sa pa vedir ki nou pa kapab fer plis. Par egzanp, preske lanmwatye salte ki al dan landfill i a baz vezetal e biodegradab ki kapab ganny resikle konman konpos oubyen ki al dan prodiksyon lenerzi tel ki byogas. Bann keksoz an ver, en gran kantite boutey labwason ki enporte, poban, lezot boutey, zot kapab ganny kraze e servi dan konstriksyon lo en nivo komersyal. Nou kapab osi entrodwir serten standar kalite pour lenportasyon prodwi ki servi kot lakour, tel ki masin lave, cooker, fridge, pour asire ki zot pa kas vitman apre 1, 2 zan. Tou sa bann linisyativ e sizesyon i montre ki nou tou nou annan en rol pour zwe dan zesyon salte. Sa ki enportan se ki nou travay an kolaborasyon e nou etabli partenarya ant diferan group: gouvernman, sekter prive, sosyete sivil, bann akademik e serser, osi byen ki bann viziter ki vin Sesel. Nou bi se pour redwir lakantite salte ki pe al dan landfill e eksplor bann fason pli inovativ e efikas pour ed tou sekter dan lasosyete adres e rezoud nou problenm salte ki kontinyen grosi. Etandone ki sakenn de nou pe prodwir apepre 65 kilo salte par mwa, nou tou nou annan en pti bout ki nou kapab fer pour redwir, reservi e resikle keksoz ki nou servi toulezour e pa les li vin salte. Tropik, egzotik, manifik. Nou Sesel, nou patri, nou lesyel. Nou pti, me nou pwisans imans. Gard lanmitye vivan toulezour. Pa les laenn, zalouzi separ nou. Ver en sel desten annou ale. Tou Seselwa an senfoni. Fer Sesel pli zoli. Fer Sesel pli sile. Annou plas nou zil pli o parmi bann ki elit o monn. Annou fer nou zil fleri, pli zoli dan zarden lavi. Ede tou Seselwa, nenport ki kote ou ete, met nou leker ansanm, anba soley annou de.